Наци проекчӗсем, экономика аталанӑвӗ, ертӳҫӗсен суйлавӗ. Ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ те кӑсӑклӑ ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев журналистсемпе сӳтсе яврӗ. Ҫавра сӗтел хушшинче республика Пуҫлӑхӗпе юнашар «Хыпар», «Советская Чувашия», «Про город» хаҫатсен тата пирӗн телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем пулчӗҫ. Вӗсем вулакана, итлекене, куракана пӑшӑрхантаракан кӑсӑклӑ ыйтусем хатӗрлесе килнӗ. Юлашки вӑхӑтра чи тӑтӑш тӗл пулакан ыйту Михаил Игнатьевӑн сывлӑхӗпе ҫыхӑннӑ иккен. Ҫын сӑмахӗсене ӗненме кирлӗ мар. Хуравне шыракансем манпа ирхине уҫӑлма тухчӑр. Пӗрле чупӑпӑр, хӗлле йӗлтӗрпе ярӑнӑпӑр, хуравларӗ вӑл. Ҫитес ҫул республика Пуҫлӑхӗн суйлавӗ иртӗ. Халӑх хавхалантарсан, республика ертӳлӗхӗ тӑвакан ӗҫсене ырласан ҫеҫ Михаил Васильевич черетлӗ суйлавра кӗрешме хатӗр пулнине пӗлтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсен тӳррӗн ӗҫлеме пӗлмелле. Тӑвас тенӗ йышӑнусене халӑхпа пӗрле сӳтсе явмалла, хӑйӗн шухӑшне уҫӑмлатрӗ Михаил Васильевич. Республика Пуҫлӑхӗн кӑна та мар, вырӑнти ертӳҫӗсен те. Ҫавра сӗтел тавра пухӑннисем самай ҫивӗч ыйтусене тапратрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ журналистсене Чӑваш Енӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗпе паллаштарчӗ, наци проекчӗсене аталантарас ыйтӑва сӳтсе яврӗ. Ҫавӑн пекех промышленность предприятийӗсенче ӗҫлекенсене хавхалантарасси, сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне ҫӗнетесси, сиплев ҫурчӗсене тухтӑрсемпе тивӗҫтересси пирки уйрӑм сӑмах пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ тӗрлӗ ыйтӑва хуравларӗ. Вӗсемпе тӗплӗнрех республика хаҫачӗсенче паллашма май пулӗ. Ҫакнашкал ҫавра сӗтелсем вара малашне тӑтӑшах иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев.